¿Cómo te llamás vos, nene? ¿Cómo te llamás vos? Che, ¿cómo te llamás vos? La Silva, Ahí está, escúchame. ¿Cómo se llama tu papá? la Silva, Ahí está, muy bien. ¿Cómo hace la vaca? bufu, ¿Cómo hace la oveja? me, ¿Cómo hace el caballo? ¿Cómo hace el perro? bu, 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 bu. ¿Cómo hace el gatito? La techo miau, ¿Cómo hace el león? Ra, ¿Cómo hace el elefante? ¿Cómo hace el burro? ¿Cómo hace el mono? ra. El mono, Chau. Sí. Chau. Chau, Iván, decí.